Tere tulemast Musta kassitoru lugemisse sõnnid. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 29. juuni kuni 5. juuli. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. No siin on nagu need, mulle tundub, et nad ei ole nagu see kronoloogilises järjekorras need kaardid siin, et ma võiksin siin hakata kohe nagu järgemööda ühte lugu välja mõtlema või välja rääkima või siin on lugu olemas, aga need kaardid ei ole nagu nii järjekorras, et ei jookse sujuvalt. Aga ma räägin ikkagi kaardi haaval, hakkan alguses peale ja lõpetan siin lõpus. Nii, esimene kaart on teil siin müntide kuningas. Ja siis tuleb teile sauade 2 ja 3. kaart on müntide 4. Vaat nemad räägivad sellist lugu, et teil tuleb otsustada selle mõõkade 2-ga, kas minna või teha või mitte teha. Ja mida siin otsustada on vaja? Siin on see müntide 4. Müntide 4 minu jaoks on kitsi mehe kaart. Teil tuleb otsustada, kas jagada oma raha, energiat või aega. Kuna esimene kaart on müntide kuningas, siis te teete ikkagi tegelikult õige otsuse. Nagu mõtlete järgi, vaatate ja teete õige otsuse. Sellepärast, et müntide kuningas on raha asjades väga osav. Temal on eelarve paigas, tema tõesti mõtleb ennem läbi, kui ta midagi ostma läheb. Ta ei lähe ühtegi kohta ega poodi niimoodi, et ta poleks asja läbi mõelnud. Ta ei tee emotsiooni oste. Kuidas see nüüd on seotud, see valik ja see mõtlemine, kas ma kulutan oma aega, raha ja energiat? Ma ei usu, et see on mingisugune ost, et ostan külmkapi, jalgratta, auto või endale uue kleidi. See ei ole selline, see on üks suurem, sügavam ja nagu ma ütleks isegi pikaajaline ja sellest otsusest sõltub väga palju. Siis 4. kaart seal üleval on mõõkade kuningas. Mõõkade kuningas on väga hea, ta on väga hea advokaat, ta on väga hea kohtunik. Ta on suurepäraselt kursis kõikide seadustega. Ta on suurepärane projektikirjutaja, sest mitte ükski konks ei jää tal üheski lepingus, projektis, mitte üheski sellises väga olulises paberis. Ei jää tal see konks märkamata. Ta on väga hea kaaslane selles mõttes. Kui teil on vaja mingisugune, ma ei tea, on see mingi juriidiline küsimus, on see võib-olla mingisugune projekt, mida te kirjutate, tahaksite raha saada kusagilt mingist toetusfondist. Mõni muu, võib-olla tööleping, võib-olla ma ei tea, mis iganes, puhkuse avaldus, tööavaldus. Mida me siin elu jooksul teeme, kirjutame, mõtleme. Et vot see sama mõõkade kuningas on selles suhtes väga hea. Kaaslane, võib-olla teil mõni selline tark sõber, kui teil on nõu vaja, siis tema käest saab seda alati küsida. Tema teab, tema näeb ja tema aitab. All on siin sauade 6. Sauade 6 on minu jaoks võidupärja kaart. See on selline kaart, kus inimest tunnustatakse tema panuse eest, tema tehtud töö eest. Ma ei tea, võib-olla ka tema selle nutikuse eest. Ühesõnaga, te olete millegagi nii hästi hakkama saanud. See võib elutööpreemia olla. See võib olla mis iganes tunnustus. Mingisugune, ma ei tea, jaanipäeva järgne. Meil neid palgapäeva, siis on mõni saab jõulupreemiat. Võib-olla saate jaanipreemiat oma tubli töö eest. Ühesõnaga on see tunnustus. Siis tuleb siit narrikaart. Narrikaart räägib uuest algusest ja julguse kokkuvõtmisest ja see esimene samm astuda. Sest narrikaart Raidervaidis seisab kaljunuki peal oma valge koeraga. Ja tal on vaja sealt ülevalt hakata alla tulema, nagu astuma otse tühjusesse. Selleks peab ta võtma kokku oma julguse, tegema esimese sammu. Ja siis nagu võluväel ilmuvad need trepiastmed, mida mööda täiesti turvaliselt alla saab astuda. Et vot selline julgus tuleks ka teil kokku võtta, et sellesse uude astuda. Ja viimase kaardina on teile tulnud müntide 7, mis räägib kannatlikust meelest ja ootamisest. Teie olete enda poolt kõik ära teinud, võib-olla oletegi teinud ära avalduse või kirjutanud projekti mingisugusele asjale või andnud, ma ei tea, kaevanud kellegi kohtusse või hoopis vastupidi, keegi teid on kohtusse kaevanud. Ühesõnaga mingisugune asi on, mida te olete nüüd ära teinud ja nüüd tuleb oodata, mis sellest kõigest saab.
kannatlikku meelt. Vot seda räägib see müntide 7. Teie olete oma poolt kõik ära teinud, teie olete seemne mulda pannud ja nüüd on vaja oodata saagi valmimist. Vot selline nädal, väga huvitav, et teil on 2 kuningat, müntide kuningas ja mõõkade kuningas. Nemad täiendavad teineteist täielikult, sest üks on teadustes väga tugev ja teisel on nagu rahaasjad korras. No mis saab veel paremat kombinatsiooni olla? Kui oma tarkusega, rahatarkusega ja kõigi seaduste tundmisega nagu elada nii, et endal oleks süda rahul, no siis on see valikute kaart, see mõõkade 2, see 2 ütleb seda, see mõõkade 2, te ei saa edasi minna, kui te pole valikut teinud ja see ongi täiesti selge. Te ei saa edasi minna, kui te pole valikut teinud, kas te kulutate oma aega, energiat ja raha või ei kuluta. Mõlemad variandid on täiesti okei. Aga küllap te teete just enda jaoks õige otsuse. Mina ei tea, mis situatsioon teil on. Ma näen ainult seda nädalast nädalasse, et te olete nagu õnnesärgis kõik sündinud. Ma ei tea, kas kõik Eestimaa sõnnid on sellises õnnesärgis sündinud. Nad on lõbusad, edukad, nagu üldse ei pea millegi pärast muretsema. Ma olen vist seda ükskord varem ka öelnud, et te oleks nagu, te nagu libiseksite läbi elu ilma suurema pingutuseta. Tahate midagi ja hops, homme on see kohal. Ma ei tea, tahate millestki lahti saada ja hoppla, homme on see kadunud. Ühesõnaga midagi sellist, et mulle tundub, et teil on nagu ka mingi otseühendus universumiga. Et universum kuuleb teid, täidab teie soovid. No igal juhul mulle tundub küll, et te olete üks väga õnnelik ja edukas tähemärk. Mul on teie pärast hea meel, armsad sõnnid. Niisugune tuli see nädal teile. Ma loodan, et teile tuleb üks korralik tunnustus tehtud töö eest ja võtate ka oma julguse kokku, et seda sammu astuda, mis teil vaja teha on. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi, pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.